Nice. Quédense a ver este video para que vean cómo hice esto. Aquí voy a explicar cómo salió esta pequeña piececilla. ¿Escuchan eso? ¿Escuchan eso? ¿Sí? Quédense. Hace mucho tiempo, en la Ciudad de México, nació un mexicano de México. El mexicano se volvió mago con el paso del tiempo y le gustaban los videojuegos como a muchos. Entonces el mago no tenía nada mejor que hacer, por lo que en un día cualquiera surgió una interrogante universal. ¿Qué es la verdad? Bla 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 bla. El mago creció, se aburrió, pero empezó a producir. Bueno, muchos no lo hacen, así que se me ocurrió esta grandiosa idea, así que el mago empezó a buscar información sobre sus videojuegos favoritos y cómo crear miniaturas. Su curiosidad lo llevó una y a otra interrogante hasta llegar a diminutas figuritas de resina. Parecía fácil el camino, claro que sí, para muchos lo es, hasta que se empieza a volver cada vez más y más complicado. Pero eso no lo detuvo. El pequeño mago siguió y siguió investigando hasta lograr encontrar todo lo que necesitaba. Y bueno, se me terminó la canción. Adiós, eso es todo el intro. Bien, vamos a continuar el video. Ay, al fin, bueno, hoy me muevo de este lugar, ya no voy a estar aquí. Y pues me voy a llevar todas mis cosas, las voy a empacar y me voy a ir de viaje dentro de un mes tal vez, no lo sé. Entonces este es el último video que grabaré. Tuve que conseguir un celular viejo porque el mío ya se me descompuso, me voy a comprar uno nuevo también. Ha sido un desastre, pero vamos a continuar. Aquí con la... Aquí está, como, aquí, así como dejé... De hecho voy a tratar de cortar el video, entonces... Así como dejamos esto, así se quedó y vamos a ver qué tal catalizó la figurita, ¿ok? Voy a poner este celular por aquí. Ahí está, creo que atora bien. Bien, ahora sí están libres mis manos. Bien. Ok, se pegó tantito el color. Y intentaremos sacar así por las orillas todo el... Miren, fíjense cómo quedó, ¿vieron? ¿Sí ven? Sí se nota bien, a ver lo más que se pueda, porque esta cámara creo que no es tan buena. Ok, ya no está ni pegajoso ni nada, ya todo está ni siquiera el de aquí, tampoco está pegajoso, porque cuando la resina ustedes la tocan, este, luego se les queda pegada en los dedos. Y esta sí tiene una consistencia así como de tipo, como si se fuese a pegar en sus dedos, pero no lo hace. Entonces, como la dejé aquí, ¿qué será? Catalizando una semanita, yo creo que con eso tuvo más que suficiente. Miren aquí, ¿no ven que aquí me había, según yo, quedado mal de esta parte de los pequeños orificios de ahí? Pues no, quedó muy bien. Y vean, o sea, se limpia, de hecho, el caucho que se utiliza, se limpia muy fácil, ¿ven? O sea, ustedes pueden utilizar caucho de la misma empresa. El caucho la compré en la misma empresa donde compré esta. Poliformas.
Y parece que es bastante buena, la resina, esta que es de un componente inflamable, como la epóxica. La epóxica no es inflamable, me parece. ¿Sí ven cómo truena? Como que truena, ¿ven? Estas yo también se las recomiendo que se las quiten con las pinzas. Así se compran unas pincitas. En los talleres de electrónica igual las venden. Y checamos a mí me interesa esta parte de aquí, la sigo trabajando y la voy a seguir trabajando hasta que me quede bien. La estrellita. Porque ya me ha pasado que cuando pongo yo esta pieza pues en el teclado, al inicio va bien, todo bien, pero de pronto se truena, esta pieza de aquí se truena y ya nada más me quedo con la capa. Se ve bastante bonita, y no se ve pegajosa ni nada, o sea, catalizó muy bien en todo este tiempo que la dejé ahí, catalizó perfecto. Me gusta cómo se siente, porque no se siente pegajosa, no como hay otras, por ejemplo esta, igual ya no se siente así, pero esta la dejé como 2 meses catalizando. Esta todavía seguía pegajosa después de un rato. Y esta como que no, quedó muy bien todo el proceso que hicimos. Aún así, la voy a pulir, porque pulida, o sea, si yo le rasco con la uña, sí se siente como una consistencia, es una propiedad de esa resina, que ahora sí que los que la hacen, los que la fabrican, me explicaron cómo se llama esto que se siente, esta rigidez que se siente al ponerle tu uña y que parece que sigue pegajosa, parece que sigue pegajosa la resina. Entonces me explicaron cómo se llamaba, no recuerdo, luego se las voy a decir bien, lo voy a estudiar y se los voy a decir por qué. Porque dicen que al poner esa resina sobre el caucho, hay una propiedad en las moléculas, ¿no?, que se hace entre la resina y el caucho, específicamente el caucho. Porque si yo lo hago en una superficie como de esta, más sólida, aquí no se queda así, como ahorita, medio chiclosa todavía, sino que en una superficie más rígida la resina, o las moléculas de la resina que están en la orillita de aquí, se secan un poquito más, se quedan más sólidas, más rígidas. De hecho, por ahí tengo yo algunas keycaps. Digo, no son keycaps, son así como tal, yo hice experimentos con la resina, le puse aquí la resina, catalizó, secó y quedó súper lisa. Nada de rugoso, ni de pegajoso, ni como ahorita esta que se siente. A esta todavía la tengo que pulir. No se me pega en las manos, pero la tengo que pulir todavía y hacerle todos los pequeños procesos de pulido. Para el pulido yo utilizo lijas. Si buscan tutorialitos en YouTube, voy a traer unas aquí. No voy a mover la cámara porque es un desmadre. Aquí están. Esta es una lija, en la parte de atrás dice del 500. Ok. Entre el número sea mayor, es más fina la lija. Y de hecho ya ve que tiene marcas porque ya la usé limpiando algunas keycaps y quedan muy bonitas, muy brillosas. Esta está bien para iniciar, ¿no? Incluso yo a veces hasta utilizo lijas. Esta maquinita me la acabo de comprar, ya me la trajeron desde China. Si ustedes la piden, es como un Dremel, gira, ¿okay? Entonces con esta pienso yo como que hacerle a mis keycaps, ¿no? Lijarlas o hacerle pequeños arreglos. Y esta es del 1500. Esta es más fina, esta ya es la última que utilizo, es la última, después de lijarle por aquí, por acá y por acá con otras lijas, con la del 500 o incluso menos del 500, ¿no? Una más rugosa, más. Aquí tengo una. Esta lija se utiliza hasta como para carpintero, esta es súper rugosa, pero esta la utilizo inicialmente para quitarle la mayoría de esta cosa pegajosa, ¿no?, que tiene. Ya después le pongo la del 500 y al final la de 1500 y queda súper lisa y brillosa y para nada pegajosa, para nada.
Esta cosa me la dieron con estas chingaderitas, ¿no? Pequeñitas. Después vamos a ver qué tal funciona este pequeño taladro de mano, Dremel le llaman algunos. Entonces, primero voy a lijarle con esta. Me gustaría tener un equipo más completo, ¿verdad? Para que se pueda ver el video de cómo lijo. Porque yo le pongo agua y le empiezo a hacer así. ¿Ok? Por todos lados. Por todos lados. ¡Maldición! Ok, bueno, se me acabó la batería del celular. Digo, la batería, la memoria. Entonces fui, recargué celular, busqué memoria. Bueno, después de como 3 o 4 horas, volví aquí. Pero esto no se iba a detener hoy. ¿Qué fue lo que hice? Bueno, ahorita pues aproveché de una vez, ya que me fui y empecé a reparar celular y a buscar otra memoria. Ahora sí que mi video va a quedar cortado, pero no importa, porque aquí somos primigenios, ¿verdad? Aproveché de una vez para lijar por aquí, por acá y por todos lados mi pieza. Se siente, ahora cada vez que le paso la uña, ya no se siente pegajoso, se siente ya más seco, más no tiene brillo. Pero ahorita, esto sí lo voy a grabar en el video, le voy a dar brillo y sí se los puedo mostrar aquí. Miren esto, estos contenedores es lo que les digo, que los pueden volver a utilizar. Mis experimentos todos feos, pero funcionan, cabrón. Y es que la verdad, compañeros, aquí yo les comento de una vez que en la industria, tanto en aquí mi pequeño espacio todo provisional y jodido, primigenio completamente y 100%, así como ustedes me ven así haciendo pues mis cosas, en la industria de verdad que a veces hay cada cosa que te sorprendes, te sorprendes. Adentro de las fábricas, claro, ya cuando estás dentro, muchos de pues la ciencia en sí ocurre en espacios así como estos, sencillos. Permítame, voy a traer las lijas para decirles cómo lo hice primero, después. De hecho usé tres lijas, tres. Fíjense, ahorita que se me acabó el video con esta, de hecho está mojado porque yo le echo agua a la keycap y la tallo así, hasta que se le empiece a quitar todo lo pegajoso. Y listo, ya está. De hecho se ve hasta lisita, así, se siente como si estuviese seca y lisa. Entonces, esa la usé primero, después usé la del número 500, este es del 1500, perdón. Usé esta que es del 500. Ustedes se pueden también comprar una así parecida. Ahí dice, 99,500, ok. Y le di, está húmedo, ¿ya ven? Le di aquí también. Sale, pues el 500 ya está. Y al final le di con la de 1500. Ahí está, 1000. Pueden usar una del 1000 o 1500, no hay pedo. Está mojado también, ya lo vieron. Le di también pum, pum, por todos lados. ¿Ok? Y quedó finalmente lo más lisita posible, seca y suavecita. Se siente suavecita. Incluso fui por estas, las encontré por ahí. Ya ven que es un creeper y estas no se me han roto ni nada por atrás, ¿ya ven? A lo mejor esta se puede pintar, la de League of Legends, y con el diamantino se ha de ver muy bonita la de League of Legends. Lo voy a intentar. Ok, esto es basura, lo vamos a ir tirando. Claro que yo no lo tiro así como así, ¿verdad? Intento guardar algunas cosas. Vamos a, ahora sí, fíjense lo que les voy a mostrar aquí. Esta dice pasta blanca, es la que vamos a usar primero. También se las venden allá en Poliformas, todo lo compré ahí. Es una pasta blanca, grande. La señorita me dijo, ¿cuál quieres? ¿Quieres la chiquita? A mí deme todo el pinche tinaco. Y la señorita dijo, ay, bueno, pues para mí mejor, ¿verdad? Pasta rosa, ¿ok? Primero va la blanca y después va la pasta rosa, compañeros.
Sí, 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 yo no voy a escatimar tampoco, ¿verdad? O sea, estoy jodido, pero no tampoco, o sea, se no mamen. O sea, está bien que yo diga que soy primigenio, ¿verdad? Pero pues tampoco. En los momentos donde se requiera, pues tampoco soy codo, ¿verdad? Entonces le doy así con la pasta blanca. Yo lo hago con estas esponjitas que ya les dije cómo las conseguí. Igual las pueden comprar, compañeros. Fíjense, ahora sí que ustedes pónganle precio a su trabajo y a su arte. El arte, bien lo diría Karma Dealer, compañero, un streamer, es la herramienta con la que lo haces, ¿verdad? Tú me vas a decir, es que yo soy fifi, compré una pinche esponja de 100,000 pesos. Ah, perfecto, güey. Úsala, úsala, compañero. De hecho, esta pasta blanca huele. Ahorita ya como que se secó. Ya lleva ya hay un mes o 2 meses ahí. Y aún así sigue sirviendo, ¿eh? Huele como al. ¿Cómo se llama esta? En- con la que bolean los zapatos. A eso huele. Ahorita ya se le fue el olor, ya no huele, pero antes sí olía al inicio. Y luego la rosa, ¿ya ven? La rosa, o sea, ahorita así con esa le dio como una especie de brillito, la grasa de zapatos blanca, una especie de brillo, ya hasta se siente todavía más lisa que antes, todavía más. Y con la rosa, compañeros, va a brillar. Es más, si le dan suficiente, cuando está fresca el color rosa, el pigmento, la grasita está rosa, y le das varias veces, empieza hasta a rechinar. Así tal cual, así como cuando boleas los zapatos, comienza a rechinar. Esto ya. La rosa le da, esta sí le va a dar mucho brillo, mucho, mucho, mucho brillo. Y ya después, pues el proceso final, yo quisiera hacerle, le voy a seguir haciendo aquí énfasis a la parte de acá atrás de la cruz, es la que más me interesa, porque ya lo demás ya me quedó, al menos a mí sí. ¿No? O sea, ustedes pueden hacer, ahorita con esto que les enseñé aquí en estos videos, pues pueden conseguir ese material y todo. ¿Ya vieron cómo está brillando? Está brillando, se puede ver que ya está. Ya se puede notar el brillo. Y se ve muy bonito los colores que tiene. No sé por qué tiene esta mancha ahí, no tengo idea, pero al menos esto de acá. Bueno, al menos esto es en, en teoría sería. Yo quisiera que quede así como originalmente mi llavero. ¿Sí ven? Por dentro le puse unas disque figurillas. Se ve feo, pero es mi primer kicap. La puse en un llaverito con color dorado, acrílico dorado. Y esta sí tiene mucho brillo y esta obviamente no se siente ni pegajosa ni nada. Tiene muy bonito brillo. Se siente muy lisa y por dentro tiene la figurita que ustedes quieran ponerle. Si ven que en un inicio pues yo le puse con esta madre que es pequeña. Aquí fue donde la hice, ¿no? Originalmente. Después, ahora sí van a usar la que tiene mayor profundidad. ¿Okay? Esta me dio esta. Y sobre de esta yo puedo hacer tal vez una figurita aquí o algo. Y después de que la haga, la puedo colocar en esta que es más grande. De esa manera me va a quedar como esta. Esta la hice con una pequeña originalmente que va abajo. Le puse una figurita arriba y luego la cubrí con una capa más alta. ¿Sí ven? Se puede notar claramente que una está más grande que la otra. Entonces, bueno, ahorita voy a empezar a renderizar todos estos videos, que son un montón. Quedó bonita, quedó muy bonita y todo parece bien, todo parece perfecto. Hasta que se me rompen de este lado, yo digo, vale madre, ¿qué?
No puede ser. Voy a hablarle como la caricatura que les gusta a los niñitos, ¿no? Del bebé nude. No puede ser. No puede ser. Pinche mono pende. Ok. Entonces ahora sí que ya dependería de mis herramientas de artesano terminar este trabajo. Pero al menos lo de arriba quedó hermoso. Hermoso. Ya que si yo las llego a vender así y se empiezan a quejar mis clientes de esta porquería que hice, adiós. Adiós artesanía. Yo no puedo entregar cochinadas, pero lo de arriba ya quedó. Ahora solo falta trabajar lo de abajo. Ya ven cómo se me quedó pegada esta cosa aquí. Lo de abajo, esto de aquí abajo como que todavía está fresquecillo y sí se me queda pegado. Pero lo de abajo, acuérdense que le echamos óxido de titanio, ¿ok? El óxido también lo venden en Poliformas, también les paso el dato. Casi todo lo conseguí en Poliformas, casi todo. Bueno, hasta aquí dejamos. Esta es la keycap finalmente terminada y sencilla, ¿verdad? Después tal vez vaya a ser una de estas de este tamaño, pero con figurita. La voy a pintar, sí, la quiero pintar. Quiero hacer una miniatura. De hecho ya la tengo que hacer antes de que me vaya, antes de que mueva mis cosas y todo. Quiero imprimirla, las figuritas pequeñitas. Ahora sí que voy a trabajar con estas pinzas, ¿no? Voy a agarrar las figuritas. De hecho aquí tengo como que unos puntitos así para uñas. Estas son para uñas. Y las sensores que agarras. Puta madre, ¿dónde se fue? Bueno, ya. Eso es todo por el momento. Nos vemos después.